Engka tau selleng tapi to pase. Yasengnge selleng tapi pase, massempajang tapi de boto matoi. Selleng pase, selleng madosa loppo. Massempajang tapi lo meti boto. Mangaji. Ina, iyana pole boto ko tengnga benni nengka rewe. De natinro narekko de nabaca Suratul Mulk. To? Jaji tau paboto bettuanna tapi massempajang. Iya narewe pole botoranna mangaji. Ina de natinro iyaro ko de nabaca Suratul Mulk, gangka napala, napala Suratul Mulk. Sisenna mate iya tauwe, engkani malaeka e melo lo callai. Meni calla ko malaeka e, tappa massu iya Suratul Mulk e dalam bentuk makhluk, makkeda aja mucallai. Nasaba engka ka ilalenna. Makkeda malaeka e, jolo-jolo. Na tau medosa, iya nasa cocok ni tau medosa. Tapi de nengka napettu baca ka. Iya linrungi, makkeda, "Hei, de, parenta calla," makkeda, "De." Iya ko meko callai, laporo jolo pemeng ko Puang Allah Ta'ala. Nassabari malaeka e rewe mallaporo, nasengka je Suratul Mulk. De namelo kui callai, apa tuli sibawai gare. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja namucallai pale. Coba. Iyanatu nakkeda tau panrita, sininna syafaat e, sininna syafaatna anak makkunraie, syafaatna nabitta, syafaat ulama, engka ciddi syafaat. Iyatu syafaatna nabitta, ka dua, umum siba khusus. Okkopi lalenna naraka, tamapi naraka tauwe. Nappa mallao lisu nabitta lao malai. Iye, mallao lisu. Jaji de tu gaga tau bukkai pintunna suruga kecuali nabitta. Tapi de to gaga tau paccappureng tama suruga kecuali nabitta. Apa mallao lisu lao naraka malai umma'na. Cappupi ro weddingnge tama suruga, nappa paja to rewe nabitta. Biasa ki mita pangurusu jamaah haji. Alena daga ceyolo lettu, tapi alena paccappureng to. Apa naurusu maneng jo jamaah, lettu maneng pi jamaah, nappa paccappureng alena. Makko lebba tu nabitta ko sore monri. Jadi okki laleng naraka na nasappa umma'na nalengnge syafaat. Iya ko korangnge de nakkoro syafaatna korangnge. Iya syafaatna korangnge, nalawaki na de nato tama ranaka. Jadi, iyona syafaatna nabitta, okkopi laleng naraka nalao malai. Tapi iya syafaatna korangnge de metto, nalawa mettoki na de nato lettu naraka. Iya mettoro na, iyanatu okki laleng kuburu, nalawa memetto na de nakennai pacalla kuburu, de nakennai calla pinappa newai de. Alena memetto mancaji tameng, makkeda de, aja mugessai. Makkiro. Iyanatu engka nippinna alena pangulutta Imam Syafi'i. Matinroi pole mallemma tau mate, nangka iyaro tau matoae pusilolona pole nalemma nasempajangeng. Katulu-tulu ka matinro-tinro, nakatulu-tulu tappa engka mita dua tau maka raja, tuli renrengi, iya nangka tau melo leppoi nasoro si madde, narenrengi tama suruga. Tasseleng Imam Syafi'i. Iya tau matoae na de to, ita na makanja ladde ibadana de to, iya tau masija ladde engka ko masigi e. Biasa-biasa manengka mana tappa unippi salama, engka dua tau pasalama. Aga passabareng? Ternyata nanippi ro dilaui aga passabarenna dan diberi informasi bahwa iyanatu tau matoa runtu yoki korang okko lalengnge. Korang sope, tapi ero korang sope bismillah. Nala iyaro korang ero sope eronna. Apa cie ko macarepa nakennai najisi, nasilikangi ko songkokna. Jadi, nasilikangi tama. Iyanaro bismillahirrahmanirrahim. Makkedai iyaro, wettu naitana ko Imam Syafi'i iyaro te dua ero, kada niga iko mangko passalama to matoa naseng. Iya na pangonronna bismillah, iko di makkedaki pangonronna, iya ko mabbasa makkeda khadamnya. Malaikatna bismillahirrahmanirrahim. Nakkutanani makkeda, "Oh, iya tau matoae, bismillah nasalamakka, nasilakangi ko songkokna." Nasaba naruntui korangnge sope demi memuliakan Al-Quran, nasilakangi ko ulunna. Songkokna ro. Iyanaro na malaikatna bismillahirrahmanirrahim, iyanaro renrengi tama suruga. Itu syafaat Al-Quran. De nabacai. Memuliakanmi Al-Quran, nasilakangi ko songkokna. Iya. Jadi bahaya to iya tu, Pak, kora-kora sope e ko engka takko berserakan. Iya. Iya ko iya. Tapulungi ko engka, ko sope makkoro tapulungi. Nappa tapatama ko tengngana kertasa'e, tabukkongi, nappa tatunu. Aja na langsung aya'e tatunu. Nalengngi kertasa, nero kertasa natunu, matu pi naletteki lokko Korangnge. Tapi niatnya bukan untuk karena menghinakan Al-Quran, tapi demi menyelamatkan supaya tidak terkena najis dan tidak berserakan. Iya. Makkiro niatna. Apa tellu rupa pendapatna tau panrita, engka makkeda lemme'i, engka to makkeda tunui, engka to makkeda ipanoi okko wae, iremme. Na iya ko, na de'ga cau sijai buru ko lai tunu. Apa iya ku wae tu diangka mia uki na lala-lala, na pura lao pigau kai dia maka etta cia buru. Okko itana ilemma maladde pa, etta pa nappa buru. Iyo poko itunu, tapi aja na langsung Korangnge tatunu. Jadi bukan berarti menghinakan, nasaba ciami narekko nakennani najisi, napujjani tauwe, nagani. Iyanatu ampe biasa makkedaka, iya ko meki mappabotting takkibua undangan, aja lalo toki bismillahirrahmanirrahim, oki lapala Korang, oki bahasa Indonesia bawang di huruf Latin. Nasaba tu bismillah, Korang, isa nakamma undangangnge nalundukanni te najisi nagani, wae nappani. Idi na eganna undangan to cetak undangan ta 2000. Ega patu, 2000 atu bismillahirrahmanirrahim itala. Itu. Nah, mega de naperhatikan kita jadi oki bahasa Indonesia ni. Utamanya ro pakkibua undangangnge parellu matika. Iya. Itu. Saya kira iya na upangoloangengnge, magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Engka kami makkutana, Pak. Nah. Oh iya, ada. Baru je ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita bersyukur kepada Allah, mengucapkan alhamdulillah, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan alhamdulillah. Yang saya tanyakan, ada lagu di Google sekarang, Serangan. Iya. Baru saya lihat. Serangan. Saya katakan serangan karena dia bilang, Maulid itu tidak dilaksanakan di masa sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, bahkan Iya. empat masa, imam mazhab tidak melaksanakannya. Iya. Nah, sekira luruskan menikah tentang itu. Iya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama, maki, itu yang memang dia sampaikan orang yang tidak bermaulid. Makkeda Nabitta de napigau'i. Khulafaur Rasyidin tidak bermaulid, ulama empat mazhab tidak bermaulid. Sampai kenapa ulama belakangan bermaulid? Sebenarnya, iyaro maulid e, bermaulid maneng, aja natakkeda, Nabitta lagi naperingati maulidna, kelahiranna. Iyatu ampai Nabitta mappuasa esso Sining nasaba esso jajiangenna. Cuma carana Nabitta memperingati kelahirannya dengan puasa. Mappuasa. Kemudian, panitia maulid, ada senna. Jadi itu makkeda panitia maulid, makkedaki, orang yang diselamatkan karena kegembiraan kelahirannya Rasulullah itu Abu Lahab. Jadi, mario ladde'mi Nabitta jaji, sehingga dia memerdekakan budaknya. Toh? Jadi, liwe'i riona, Pak, makkedai jajiwi Nabitta, oh, rio paga. Onro riona naniga podangngi, atanna, budak. Gara-gara marioi napaleppai, makkedai nasaba liwe'i riona, kai, pajano mancaji budakku. Itulah yang menyebabkan dia diringankan siksaannya setiap hari Senin. Nasaba marioi jaji Nabitta. Manessa tania selleng. Manessa tania selleng. Jadi maga nako selleng mario, narekko jaji Nabitta. Idi lagi, de jeka tau, Pak, de namario ko jaji anakna. Appona. Anakta na idi ko jaji, padahal dessa ro kada madeceng ga matu de to nalao pero. To, kegembiraan. Jadi iya sitongenna maulid e, napigau sahabat e, tapi lainni carana, de napada idi. Sahabat memperingati maulid itu dengan puasa. Na de to naparellu ladde sahabat e pada idi makkeda sipulung mappaccarama, nasaba langsung mopi engka Nabitta. Pada mitu paccarama de aga berani sahabat maccarama ko engka Nabitta. Nasaba semua hukum lari ke Nabi. Rewe maneng lokko Nabitta, engka permasalahan lewa lokko Nabitta. Mate mani Nabitta, engka mopi sahabat e. Engka memang perbedaan pendapat. Kemudian Khulafaur Rasyidin selesai, Engkani ulama hadis yang sana, Masailul Arba, yang empat mazhab ini. Imam Abu Hanifah jolo, nappa Imam Syafi'i, nappa Imam Maliki, Ahmad bin Hambal. Carata idi mammaulu, de je sitongenna, maderri ka iya makkeda, aga je naparotes? Kega je naparotes? Makkedaki, aga napigau te ko mammaulu, nomoro siddi maccarama. Nomoro dua massidekka. Okko topi pesigi ijama. Makkedai hari ulang tahunna Nabitta. Niga je makkeda ulang tahunna Nabitta? Na makkedani peringatan maulid. Yasengnge maulid peringatan terhadap kelahiran. Tania ulang tahun. Tapi makalelle toji iya tau mappasalae. Apa de namelo, makkeda de namelo mengadakan acara kelahiran, tapi mengadakan takbir akbar dalam rangka, aga senna, 20 tahun berdirinya semen, aga jero, semen so, takbir akbar dalam rangka, istilah, sekian tahun berdirinya perusahaan ini. Maka na ulang tahun matosan aja tu. Iya. Iya, iya. Na temma tu ida ko piko jiaseng, ni ko mato je tu jama iya. Iyo poko iya apa. Na maka je gampang dalelena. De na to mambela la, mala dalele ko tu mappasalai. Paling isi dicontoh. Nattengi misalnya mabbaca Yasin ko wenni Jumat nasaba nasengngi makkeda dikhususkan. Toh? Segala sesuatu yang dikhususkan, yang tidak pernah dikhususkan oleh Nabi, maka itu adalah bid'ah. Coba gare bali iya gagai. Mengaji ka hukumna sunnah. Menetapkan waktu untuk membaca Al-Quran juga tidak dilarang. Iya pa naweddingi makkeda harangi, narekko engka dalele mutlak larangi. Berarti alena misi tongenna makkibua bid'ah. Apa anu de nengka natteangi Nabitta lao natteang? Tabale gare. Coba gare nama-nama ini. Toh? Iya ko engka tau mate iya ngajiangeng, nakkeda bid'ah, haram masuk neraka. Na iyaro tau matewe iya ngajiangeng, na makkeda Nabitta, "Lakkinu mautakum bi suratil Yasin," bacangi tau matemu surah Yasin. Manessa parentahi, tapi natteangi alena. Tegere. Maderri ka tia takkajanna makkeda, alena je sala, na idi napasala. Pada ko lawi manontong paggolo te 10 sibawa. Nangka ciddi tau lao malaporo ko polisi makkeda, "Lennye'i sibawakku." Makkeda, "Siaga memang ko siba?" Makkeda, "10 ka." Makkeda, "Tania sibamu lennye, iko lennye." Iko teddeng. Apa engka ero te asera sijokkangnge, iko mia ceddi mutedde, tapi nasaba alena mallaporo, jaji alena makkeda teddeng sibakku, tania sibamu teddeng, iko teddeng. Alena mi mallaporo, iya na makkoe. Alena sala na idi napasala. De. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta iya, makkeda maja nangka gurutta, na dalele maneng napake. Nappa nia de namabela pendapatku, Pak, gurutta Saada. De namungkin mancaji walli kene anu masalah najama. De namungkin. Ya mana ro tala dasa. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Meraja. Tapi tite gare. Mancaji walli. Dan itu karamahnya di mana-mana. Dan itu terbukti. Tapi de na tarima itu. Carita mate itu nasengnge karamah. De na tarima. Nasaba kapan dia menerima karamah, berarti semua pendapatnya itu bisa hilang. Bisa terhapus. Ya memang begitu ya. Jadi iyaro sahabat, sahabatna Nabitta ro, begitu. Nappani jolo-jolo gare, mappuasa 10 Muharram. Iyaro puasa karena peringatan ipassalama'na Nabi Musa pole ko kejaranna Firaun. Naperingati Nabitta dengan puasa. Nasuroki Nabitta koro massidekka. Puasa dengan sedekah. Nigi-nigi mappuasa, nigi-nigi massidekka, yako mappuasa, yaddampengi dosana. Yako massidekka, pada ko napanre sininna umma'na Nabitta. Itu barakka'na. Itu peringatan keselamatan Nabi. Itu. Namanessa Nabitta ajajiangenna. Jaji tania tu ulang tahun, Pak. Yako makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Yako makkedai maulud, berarti orangnya yang dilahirkan. Taunna, bayinya. Peringatan. Istilahnya, tania makkeda ulang tahun, tania. Iyanatu naseng makkeda ulang tahun, tania. Iya ko ulang tahun, yaumul milad, iya poko maulid, iyanaro orangnya pada makkeda piso. Degaga hukumna, tidak bisa dihukumi. Tapi iya ko ipake ni iyaro piso e maggere saping karoba, sunnah ni. Nasaba fungsina to pada gelas. Iyaro kacae ko ipake ni minung air Zamzam, itu bisa jadi sunnah. Tapi iya nak kacae we, iya ko ipake minum minuman keras, ya harangi, makku mati itu mauli. Iyaro mauli, iya ko maccaramai tau koro massidakkai. Na de gaga, de gaga masalah, engka memang to mauli ilarang. Oh, iya tu maggoyang-goyang, engka tu mauli sia itu. Manari-nari tu nappa nabampai alena. Iya, nabampai maneng alena sebagai kesedihan. Gitu. Itu memang yang dilarang, termasuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari tidak membolehkan itu. Jadi, iya tu mauli tergantung idi mani. Karena ti ampe biasa makkedaka, iya ku mallagai tello tauwe, iko padi akkalengi, kunri manengi tello aja nallagai tauwe. Apa iya ku napujjani tai anre magai masalah ni, mancaji haram itu. Iyo poko massidekka mi mangkalinga ceramah. Na de pada-pada mi tabligh akbar siba tabligh akbar dalam rangka membicarakan sejarah Nabi. Pada-pada mui kesinna mi sisala. Itu, iya. De mi nametta ri rasangi maulu, apa iya Indonesia ya, Pak, makku metti, makalelleang. Mega ladde bahasana. Sipulungi mabbaca Yasin, makkeda Yasinan. Sipulungi baca la ilaha illallah, makkeda tahlilan. Engka mettega istilahna. Iyanaro de nulle tarima iro. Wedding mo mabbaca la ilaha illallah, tapi de nawedding tahlilan, na pada-pada miati. Iya sange tahlilan sipulungi te baca la ilaha illallah. De nawedding naseng mayyasinan, tapi wedding mo mabbaca Yasin. Na iya ko tau sipulung mabbaca Yasin, makkeda te Yasinan. Itu makkeda. Iya nako sipulung ko warkop, makkeda ngopi. Jadi, makku bettuha. Saya kira itu ya. Jadi, tetap, tapi makkeda Ustaz Abdul Somad. Cara mana? Iyo, natteni mauli, natteni meraja, natteni, natteni mate, nasa, atteni, tapi ganrusu tu jamai, barenna cau alena dia cau mateni, ali di cau jamai, cau muatu. Nah, kita punya dalil, tapi saya tutup dengan kalimat ini. Iyaro tau de namaulu, Pak, mitau ipigau jama-jamang, anu de nengka na langsung nassurongeng Nabitta secara mutlak, dia tidak mau memaknai hadis, tidak mau mengkiaskan, pokokna agi-agi napau haddesa ina tu, nasaba mitau ipakengka jama-jamang, apa mitau ipotama ranaka. Iya tosi ro tau mammaulu'e, sapa iya amala, aga ko me wedding napigau, na wedding maega amala'na, bere engka mana wedding napake tama suruga. Jadi ciddi mi tau tama ranaka, ciddi macinna tama suruga. Tenri kira-kira siruntu matu iyaro. Nulle makkeda matu ko suruga ko tama suruga, engka mato ko je pale ah. Itu. Jadi iyaro tau de namaulu, mitau ladde i je pigau jama-jama, makkeda iya mi nasura, iya bana tu jama aja na mutamba-tambai, masalah kammai matu. Na iya kammana muacilaka. Tapi iyaro to mammula makkeda de, ario ko makkoe, akibua ko jar, iya manaro amala ero matu, na weddingi salama. Jadi ciddi pigau deceng maega, baranna napake tama suruga. Ciddi to mitau ladde pigau jama-jamang, apa mitau itama ranaka. Jadi aja mo, aja natappangewa. Iya ko makkeda tama ranaka kada iya, aja memang mujama, Pak, tama ko naraka ko mujamai. Itu, Pak. Nasaba mitau i makkoro. Jadi itu anunya. Engka tau metto tau makkoro. Engka tau makkoro tu, Pak. Iya ko engka surongi na desi sagaga bilu-biluna. Pokokna anu, aja sali matu. Itu engka sahabat makko. Isuro lo nasa sempajang ko Bani Quraisy, ina de na melo massempajang ko de nokoro. Engka to makkeda de, tamani waktu itu massempajang. Akhirnya Nabi membenarkan dua-dua. Iya. Jadi saya kira itu ya. Ini sudah masuk waktu itu. Kau apa? Oh iya, iya. Kasih Ustaz sekalian. Terkait dengan yang disampaikan yang sekarang mengganggu pegunungan mengganggu di dalam masjid, mengganggu rumah. Berarti bahwa pada suatu kondisi tertentu, mengancam itu mungkin dianggap salah. Iya. Saya begini, pengalaman pribadi nih, Pak Ustaz. Iya. Misalnya di masjid di dekat rumah juga, Mas, itu kan biasa kalau kita kurang salat tahajud misalnya, kan terlalu besar. Oh iya, betul. Misalnya kita ini biasa salah baca, misalnya, setelah Al-Fatihah, baca ayat-ayat pendek misalnya. Iya. Kadang-kadang tidak bisa sampai. Karena selalu yang kita dengar. Iya, iya, betul, ya, betul. Seperti itu. Maksudnya kita misalnya mau tegur guru kan. Enggak. Enak, iya, ya, betul. Pasti bilang, iya. Anu-anu pasti lain lah. Iya. Betul. Bagaimana menurut Ustaz? Iya, inilah sebenarnya, Pak, yang ditertibkan Menteri Agama. Kementerian Agama. Termasuk itu ko Jumai, ndak boleh suara khutbah itu keluar dengan suara imam. Tapi untuk lokasi yang masjidnya berdekatan. Yo, nasaba iya ko kui kota engka 100 mi metere kasi masigi. Na makkiro, termasuk ni aronna, biasa tu naceramah gurutta, makkeda iya agama sellengnge, de metto nawedding sitongenna iganggu ladde te, aja tamasija ladde mappangaji. Apa iyaro tau pura massempajang tahajud, nappai melo istirahat-istirahat, moni ni namakaraja, serre-serre kosengnge. Iye. Weh, makaraja oninna pokokna, namakkoro. Naiya ku yamparengngi, liwe' pi acaina to yamparengnge. Patappa makkeda setangnge mi atu de na memang kalinga oni korang. Iya na mangkalinga de, na engka tau mitau mangkalinga oni korang, setang loppo iya tu. De nakkoro. Engka metu yaseng terganggu. Iyanatu ampe to panrita makkeda aja masija ladde mappangaji. Misalnya makkeda 4.30 natama subuh e, sitengngana mopi eppana pangaji Muhammad e. Engka tau okko tu kasi melo istirahat, engka tau okko tu massempajang na melo ganggu. Iyanatu ampe alena pangulutta Imam Malik, ina de metto aga-aga oni-oni napalaba. Nattea toni, magasenna, natteangngi mappangaji, nattea de metto naga yaseng. Pada miyaro pa engka pabbanna Imam Malik nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula, namparetto. Aja nasa mupau iya tu, mana sa mupau Indonesia nasa. De, yalengngi jo informasi sikkiri makkeda mini ro bang. Nasa iya maneng tu bang mubaca, aja na mutambai. Ya jadi engka tu masigi pabbawami, ya natama wettu pabbammi. Sebenarnya tidak. Saya tu, Pak, istilahnya memaklumi orang iyaro macawe. Weh, namakaraja. Na biasa urasakan, iya, biasa urasakan, mangolokkui bawa palo-palona masigi okko bola de je gaga mango-mango je, mabbicara de sakkadaga. To, jadi de na marigaga iponi, tapi engka batasanna. Makkeda 10 na menne, melona tama subuh nappa mappassalawa 5 menne. Begitu. Iyanaro natoro Menteri Agama. Makkeda toa itu cuma nasalah pahami tauwe. Istilahnya ro gaga kami to batasanna pada ku Juma'i. Iya ku makkatobbai tauwe aja na tapassui saliweng ilalenna. Aja na nassui saliweng. Apa magai? Iya tokkero masigi siwali ku makanjai corona masigi taidi. Nangkalinga to pakatobbata. Nah, itu angkana kejadian, Pak. Okkuro masigi e siwali imangnge roko, masigi na ro cidde roko. Angkana napa lasani siruntung bacae. Wah, roko ni, mapparoko ni imangnge kuro siwali, maccuni jamaah roko, mabbacaya mopi mandalena. Iya naro naliwa, kenapa iko aja, makkeda iko mato aja salah parekalinga, nasa, dia salah parekalinga, manassa ihatta, manassa masigi na dega padderina. Angingnge siterru-terru. Jadi nangkalinga, iyanaro naroko, jadi memang, Pak, memang harus ditertibkan. Tapi iyaro mappangaji taroni, iyaniro na makkaraja na masija ladde. Iya, iya na masija ladde, makkeda sijam melona tau de, mo 10 mi menne. 10 na menne mappangaji nappa mappassalawa 5 menne. Bani ko purai. Engka lalo tau panrita, Imam Abu Hanifah. Nattea to te passu i suarana bangnge. Aga sana? Tania, fatwana ulama Turki. Tania Imam Abu Hanifah. Fatwana ulama Turki biasa ro. Pura tu nattea passu i suara bangnge. Majelis ulama na itu ini majelis ulama. Jadi kumpulan ulama Turki itu passu i fatwa, iyaro suara bangnge aja mupassu. Aja mupassu suara bangnge. Aga alasanna, Pak? Naseng iyaro bangnge pangolli. Iya nangkalinga memang ite bangnge na de nalao masigi e, madosa loppoi. Jadi, iya ko bakko nangkalingai tau, ega patu tau madosa loppoi. Pak, maega tau de nalao masigi e. Iya, makkeda iya mubang nangkalingai tau e, aja na mupassu bangnge nasaba. Iya lo. Apalagi bangnge, ai. Curi, oh, makkoro lago-lagona. Itu sebagai ilmu juga. Jadi, taniana yo perlu biasa fatwana ulama Turki, makkeda de, iya ko bangnge te nangkalingai, isa naraka itu ko de nalao masigi massempajang. Ko nangkalingai bangnge. Na iyaro banna Bilal, de napake mi. Jadi iyaro tau mangkalinga ko sade bola, iyanaro tau madoraka. Na iya ko pake ko mi bela patu to, ega patu tau madoraka Muhammad e. Nia ko 4 kilo na massebbu atu tau. Olo de natama te neraka, tamasi. Niga patama iko, apa iko passu suara? Di makkiro, makkiro alasanna. Jadi, iya ko ya, dalam tokkalang. Tuh, tapi lama-lama kemudian dia azan kembali. Sempat itu, beberapa tahun itu tidak azan. Saya kira itu yang kita anukan. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.